الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف الإمام شيخ مشايخنا الإمام الشيخ حسن محمد المشاط رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال قوله على خمس، dhinèng dhâbuna Kanjeng Nabbhi, على خمس, attas lèma'. Samangkèn maso' dâ' ka hadis. Nabbhi èadâ' nerrangaghi tentang dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafsir dâri pamberrâmpan ayat pasa. Samangkèn Syekh Hasan Masyad maso' dâ' ka hadis sè nerrangaghi bân nyinggung jhughân tentang parkara pasa. Èngghi ka'dinto hadis sè ampon èkennal bi' kaulâ panjhennengngan, hadis sè abahas tentang rukun Islam sè lèma'. Nabbhi adhâbu ka'dinto على خمس, attas lèma', أي دعائم, teggessa pan-bârâmpan pang-pang. Èngghi. Èbângon attas lèma' pang-pang sè majâgâ aghâma nèka tamsil otabâ èngghi perbandingan jhâ' sakènga Islam èbhândhingngaghi kalabân bângonan, maka sè majâgâ bân sè makowat aghâma ka'dinto, èngghi, lèma' parkara nèka sè èmaksod. Èngghi. دعائم. وصرح به عبد الرزاق في روايته. Bân, èngghi, nerrangaghi bi' kalabân lafal دعائم. Èngghi. Pasèra Abdul Razzaq, è lem riwayatta, èngghi, è lem riwayatta Imam Abdul Razzaq. Nèka sala sèttong ulama hadis, Imam Abdul Razzaq. Andi' kètab nyamana Musannaf. Èngghi, Musannafi Abdul Razzaq. Kèsa tasrih dalam riwayat ka'dinto, بني الإسلام على خمس دعائم. Attas lèma' pang-pang. Èngghi. Mon ka'dinto kan bhunten, riwayat ka'dinto على خمس. Èngghi. قاله الحافظ العسقلاني, dhâbuwâghi dâ' sè èsebbhut pasal Imam Al-Hafidh Al-Asqalani, pasal Ibnu Hajar Al-Asqalani. وخير, èngghi, وخير ما فسرته بالوارد. Dhinèng palèng bhâghus bhârâng sè nafsiran sampèyan dâ' ka hadis, بالوارد panèka kalabân sè dâteng. Dhâddhi mon, èngghi, على خمس, attas lèma' napa maksodda? Napa lèma' pintu, napa lèma' tangga, napa lèma' pondasi, napa lèma' pang-pang? Maka nèka sè èmaksod, èngghi, lèma' pang-pang. Palèng bhâghus sè nafsiran hadis Kanjeng Nabbhi mon ghi' bisa tafsiran hadis kalabân hadis. Ternyata neng hadis riwayat laèn bâdâ sè adhâbuwâghi دعائم. Maka sè èmaksod خمس nèka ka'dinto, èngghi, attas lèma' pang-pang. Èbângon aghâma Islam attas lèma' tiang. Èngghi. Nah, قوله شهادتي بالجر على البدل. Dhinèng dhâbuna Kanjeng Nabbhi شهادتي بالجر, panèka kalabân ngejjhir على البدل, attas badal. Badal dâri lafal خمس. Èngghi. Badal sè èpangejjhir noro' ngejjhir. وبالرفع على حذف المبتدأ, èngghi, أو على حذف الخبر. Bân kalabân rafa' bisa èmaos شهادة أن لا إله إلا الله. Terros وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Dhammah kabbhi, rafa' kabbhi. Èngghi. على حذف المبتدأ, attas moang mubtada. Èngghi. Dhâddhi khabar dâri mubtada sè èbuwâng. وهن شهادة أن لا إله إلا الله. Nèka. أو على حذف الخبر. Nanti. Atau attas moang khabar. Oke, dhâddhi bisa ètakdirin, منها شهادة أن لا إله إلا الله. Atau أحدها nèka, أي أحدها nèka sebbhut. أحدها شهادة أن لا إله إلا الله. Nèka mon, oke. Syahadatu èghâbây khabar. Ahaduha sè mubtada èbuwâng, èkèra, è'rab. Ahaduha, dhinèng sala sèttong sè lèma', syahadatu, panèka syahadat an la ilaha illallah. Atabâ bisa ètakdirin nga' nèka. Atabâ minha syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Oke. Minha panèka, nèka jar majrur. Nakdir jar majrur. Ala khamsin minha syahadatu an la ilaha illallah. Dhâddhi jar majrur ajumantel dâ' ka muta'allaq sè èbuwâng, è dâlem kennengngan rafa', dhâddhi khabar muqaddam. Syahadatu dhâddhi mubtada muakhar. Nèka mon è bhâsa rafa'. Minha panèka sabâgiyân dâri sè lèma' dhinèng syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والمراد بالشهادة تصديق الرسول فيما جاء به. Dhinèng sè èkarebbhâghi kalabân persaksian nèka. Rukun pertama nyaksè'è bahwa È dâlem kenyataan, ka'dinto tadâ' pangèran kecuali Allah, bân songghuna Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusan Allah. Nèka maksud dâ'remma tasdiqur rasul, panèka abhendherraghi utusan, fima ja'a bihi, è dâlem bhârâng sè madâteng pasèra utusan, bihi kalabân bhârâng. Oke. Artèna, oke. Mangkana koca' nyaksè'è, ngatèla'. Syahida kan makna nyaksè'è. Nyaksè'è kodhu ngatèla' bi' mata. Nèka dâri yakin, dâri mantep dâlem abhendherraghi dâ' Kanjeng Nabbhi, dâlem parcajâ dâ' Kanjeng Nabbhi, ngadirraghi è dâlem atèna, makè lo' katèla' mata, èngghi, jhâng-ajhâng kapadâ bi' katèla' mata. Nèka maknana syahadat. Dhâddhi, mangkana kaulâ salalu èngghi, ènto' jhâ' tertipu kalabân tipuna rèng-orèng aliran sesat kadhâng. Mè' nyaksè'è bâng-jhâ' bâng lo' toman atemmo Allah. Bâdâ ongghu Allah, yâ. Nèka kadhâng. Mè' nyaksè'è bâng jhâ' lakar Kanjeng Nabi Muhammad utus Allah, toman ngèdhing langsung, ajhâling langsung matana bâng. Nèka orèng budhu. Mangkana nèka syahadat ka'dinto nèka sè maksod. Bânnè kodhu ngatèla' dâ' Pangèran, bânnè kodhu ngatèla' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè tasdik, abhendherraghi dârina bânnya' orèng sè ngabhârraghi molaè lambâ' dâri para ulama. Bahkan bânnè ulama malolo, sè yakin, sè mantep, rèng awam sè lo' jhi-ngajhi, yakin bahwa tadâ' pangèran kecuali Allah. Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad lèbât kabhâr carèta para ulama mangkèman tempat, lakar la utusan Allah bân nabbhi sè napa, sè andi' tugas untuk madâpa' aghâma dâ' ka ommat nèka. Dhâddhi nèka sè maksod, nèka tasdik. Dhâddhi tasdik abhendherraghi, napa tasdik nèka kalakowan atè, mon neng èlmo mantek, èngghi. Orèng bâdâ aghâmbhârraghi bhârâng tong, bâdâ aghâmbhârraghi bhârâng duwâ'. Lah, bhârâng duwâ' nèka èkoca' tasdik. Oke, sampèyan kèng lo' kèra onèng, kèng malè ngèdhing kabhâr. Dhâddhi bâdâ tasawwur, bâdâ tasdik nèka èlmo mantek. Mon enga' dâ' ka Zaid, dâ' ka bhârâng sèttong, orèng Zaid malolo tanpa menghubungkan Zaid teppa'na alako, teppa'na toju', teppa'na tèdung, teppa'na ngakan. Kèng enga' bâdâ orèng nyama Zaid, manossa nyama Zaid. Oke. Terserah napa teppa'na tèdung, teppa'na ngakan. Lo' abahasa nèka, kèng la enga' dâ' Zaid malolo nèka koca' tasawwur. Mon enga' dâ' bhârâng duwâ', Zaid bân ngakanna, Zaid bân tèdungnga. Engko' enga' Zaid teppa'na nompa' sepeda motor. Nèka tasdik. Tasdik nèka bânnè kèng sekadar enga' Kanjeng Nabbhi. Tapè enga' dâ' Kanjeng Nabbhi, onèng dâ' ka nyamana, bân abhendherraghi, bân apa, bân enga' dâ' ka ponapa sè èbhâkta Kanjeng Nabbhi dâri syahadat, dâri bhâjâng, bân nèka sè èkoca' syahadat. Dhâddhi, bânnè kèng sekadar enga' dâ' Kanjeng Nabbhi, bâjângaghi dzat malolo otabâ jasad malolo, tapè tasdik Kanjeng Nabbhi bân dhâbuna, Kanjeng Nabbhi bân tèngkana, Kanjeng Nabbhi bân parjuwanganna, Kanjeng Nabbhi bân aghâmana. Nèka sè èkoca' syahadat. Lah, dârina yakin, dârina mantep sampè' èkoca' syahadah. Saksèyan, persaksian. Seolah-olah èkatèla' bi' mata. Padahal nèka syahadah kalakowan atè. Dhâddhi sè maksod tasdik nèka ngadirraghi Pangèran bân Kanjeng Nabbhi. Neng syahadat sè partama ngadirraghi Pangèran, èngghi, ngadirraghi neng atè, abâjângaghi Kanjeng Nabbhi Muhammad, è dâlem atè, dârina mantep sampè' jhâng-ajhâng èkatèla'. Èngghi, nèka. Fa yastalzimu jami'a ma yutlabu minal mukallafi fi babil i'tiqad. Maka nepteppè ponapa sè èsebbhut, èngghi mon orèng andi' syahadat, dâ' sadhâjâna bhârâng sè èparènta ponapa bhârâng dâri orèng mukallaf fi babil i'tiqad, è dâlem bab akidah. Nèka akidah. Èngghi, dhâddhi syahadat nèka sadhâjâna ponapa sè èbhâkta Kanjeng Nabbhi tentang kabhâr bahwa bâdâ Allah, tong-sèttong Pangèran sè wajib èsembhâ. Allah Maha Tunggal, adâ' sè padâ, adâ' awwalla, adâ' akhèrra, Maha Kobâsa. Èngghi. Bân napa, Maha Berkehendak, lo' èpaksa bi' orèng laèn, lo' budhu, ngonèngè, nèngalè, adhâbu, mèreng, bân samacemma. Anèka sadhâjâna parkara i'tiqad nèka èbhendherraghi bân seolah-olah yakin mantep, dârina yakin bân mantep sampè' seolah-olah èkatèla'. Nèka. Oke. Nèka i'tiqad. Oke. Dhâddhi syahadat, oke, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyaksè'è tadâ' pangèran kecuali Allah, bân sèngko' Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusan Allah. Nèka cokop sadhâjâna kabbhi maso' pon. Nèka makè lo' èsinggung iman dâ' malaèkat ka'imma. Padahal wajib i'tiqad, akidah, yakin kaulâ bisa pandâ' malaèkat, rukun iman bâdâ bârâmpa? Bâdâ ennem. Nèka sebbhut neng Allah, Kanjeng Nabi Muhammad, duwâ'. Ka'imma malaèkatta, ka'imma kètabbhâ, rukun iman sè laèn ka'imma. Parcajâ dâ' ka arè dibudi, arè kiamat. Maso' wajib kèya, i'tikad, syahadat, persaksian, kodhu asaksè kaulâ bi' sampèyan. Mon lo' parcajâ dâ' arè kiamat, murtad. Lo' parcajâ dâ' malaèkat, murtad. Lo' parcajâ dâ' Kanjeng Nabbhi, dâ' utusan, bahwa Allah andi' utusan manossa sè èpèlè. Apa ngoca' adâ' sè èutus Allah, sadhâjâna ghendhek, naudzubillah. Adâ' dâri Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi Muhammad kèng carètana orèng saompamana. Murtad. Ka'imma nèka ta' mèlo èsebbhut. Nèka cokop sèttong. Syahadat nèka ampon la abhendherraghi Kanjeng Nabbhi. È dâlem bhârâng sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabbhi, sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabbhi. Sadhâjâ sè èkabhârâghi Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi, mon la abhendherraghi dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, berarti iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka malaèkat, iman dâ' kètab-kètabbhâ Allah, iman dâ' ka, napa, arè kiamat, iman dâ' ka pastè, bân samacem. Nèka sè maksod. فلا يقال لم يذكر في هذا الحديث الإيمان بالأنبياء والملائكة وغير ذلك. Maka lo' bisa èkoca', jhâ' debat, jhâ' komentarèn, lo' bisa èkoca', لم يذكر, ta' nyebbhut Kanjeng Nabbhi dâlem panèka hadis dâ' ka iman kalabân anbiya. Jhâ' bâdâ ngoca', iman dâ' anbiya lo' wajib. Arapa? Neng hadis, "بني الإسلام على خمس," lo' èsebbhut bi' Kanjeng Nabbhi. Kan syahadati, nèka pon la maso' kabbhi. Sabâb syahadati ka'dinto sampèyan berarti siap abhendherraghi bân parcajâ bân narèma sadhâjâ kabhâr Kanjeng Nabbhi. Sè èkabhârraghi Kanjeng Nabbhi. Qur'an, Taurat, Zabur, malaèkat, Jibril, Mikail, akhèrat, alam kobhur, kiamat, bân samacem bânnya'. Dhâddhi kan adhâbu syahadati, syahadat dâlem aghâma Islam nèka pon la sadhâjâna maso'. Makè bi' Nabbhi lo' sebbhut. Dhâddhi, nè maso' neng partama ka'dinto rukun Islam maso'. Nè rukun Islam sè sebbhut ka'dinto, rukun iman maso' kabbhi. Nèka sè maksod. Neng syahadat partama, rukun iman nèka maso' kabbhi. Karena syahadat partama ka'dinto lo' sah mon sampèyan lo' iman dâ' ka rukun-rukun iman sè laèn. Nèka nyaksè'è iman, abhendherraghi dâri Kanjeng Nabbhi bahwa tadâ' Pangèran kajhâbhâna Allah, bân bahwa Kanjeng Nabbhi dhibi' ka'dinto utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ka'dinto ca'-oca'an asyahadat, nyaksè'è dua parkara, berarti kodhu. Ngghi. Jhâ' engko' kèng parcajâ dâ' Allah bân Kanjeng Nabbhi Muhammad laèn la. Oh, bisa. Ca'-oca'an sampèyan parcajâ dâ' Kanjeng Nabbhi, kodhu sadhâjâ ponapa sè èbhâkta Kanjeng Nabbhi kodhu parcajâ. Termasuk sè èbhâkta Kanjeng Nabbhi rukun iman sè ennem. Nabbhi adhâbu, èngghi rukun iman sè ennem. Napa sè èkoca' iman? Rukun iman. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله." Nah, nèka sè maksod. Oke. والملائكة, bân malaèkat, وغير ذلك. قوله وإقام الصلاة, tènèng dhâbuna Kanjeng Nabbhi, وإقام الصلاة، المراد بإقام الصلاة المداومة عليها. Oke. Tènèng sè èkarebbhâghi kalabân lafal iqami, إقام الصلاة, ngeddhekaghi. Nèka masdar sè èbuwâng ta. Dâri أقام يقيم إقامة. Kèng-kadhâng untuk madhâmmang, maka ta èbuwâng iqamis, iqami. Asal إقامة الصلاة. Kèng ngeddhekaghi bhâjâng. Napa sè maksod ngeddhekaghi bhâjâng dâri rukun sè nomer dua? المداومة عليها, panèka malanggeng عليها attas bhâjâng. من قولهم شيء قائم أي دائم. Dâri dhâbuna rèng Arab, شيء قائم, tong-sèttong sè langgeng, أي دائم, tegghes sè terrosan. Dhâddhi qama nèka bânnè ma'na manjheng malolo. Qama jhughân ma'na dama. دام يدوم دوما، دائم. Dhâddhi nèka ma'na malanggeng bhâjâng, artèna melaksanakan sholat secara kontinu terus-terusan. Tiap arèna lèma kalè. Nèka sè maksod. Oke. والمراد به, oke, إتمام أركانها واستيفاء أقوالها وأفعالها. Dhâddhi sè èkarebbhâghi bi' kalabân sè èsebbhut, oke, malanggeng bhâjâng, istiqomah dâ' ka bhâjâng. Kodhu maksodda إتمام أركانها, panèka masamporna rukun bhâjâng. واستيفاء أقوالها, bân nyampornaaghi dhâbu-dhâbuna bhâjâng, وأفعالها, bân kalakowan-kalakowan bhâjâng. Artèna adâ' bhârâng sè èkèco', adâ' bhârâng sè èpat-sempataghi. Sadhâjâ èdhâbuwâghi wiridda bhâjâng, dzikir bhâjâng kalabân ghenna. Oke, bân gerak-gering jhughân èlaksana'aghi kalabân teppa' menurut hokom aghâma. Nèka sè maksod إقام الصلاة. Bânnè kèng sakadâr alako. Oke, mon alako bisa jadi alako teppa', alako sala. Tapè nèka selain alako bhâjâng, alaksana'aghi bhâjâng, ngeddhekaghi, mendirikan. Mendirikan salat artèna lakar èlakonaghi, èlaksana'aghi bhâjâng dengan sebaik-baiknya. Nèka sè maksod. Oke. وقد أشار إلى ذلك سيدنا عمر رضي الله عنه كما في الموطأ بقوله, bân ghun isyarah dâ' kasebbhut Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kadhi bhârâng sè teppa' kitab Muwatta, بقوله, kalabân dhâbuna, èngghi dhâbuna, kalabân dhâbuna Sayyidina Umar. Èngghi, nèka Muwatta kitab Imam Malik, sè andi' mazhab Maliki. Imamu Daril Hijrah, pemimpin madhab dari kota Madinah. Lo' toman keluar dari Madinah. Bân, èngghi, bân andi' kitab Al-Muwatta. Sareng pemimpin Islam è bâkto ka'dinto èpènta èghâbâyâ kitab nèka hadis, kitab hadis sebelum Imam Bukhari. Imam Bukhari, Imam Muslim, bukan hadis Bukhari Muslim, samarèna kèng Imam Malik, Imam Malik lebbi kona. Èngghi, dhâddhi Imam Malik ka'dinto bi' marènta Islam bâkto ka'dinto èghâbâyâ pelajaran wajib. Sanagara-nagara Islam, samarèna Qur'an, orèng-orèng kabbhi kodhu ajhâr kitab Muwatta Imam Malik. Ta' Imam Malik lo' kasokan. Tinggal, karena sè ngarang, sè makompol hadis bân sè ngarang fikih bânnè ghulâ malolo. Mon ghulâ malolo sadhunnya laghi' pangamalla manossa sempit. Bânnya' imam-imam neng negara-negara sè laèn sè lebbi pantes bân lebbi ngonèngè dâ' masyarakat. Kayak Imam Malik dâri napa, dâri cerdas bân dâri èngghi, luas pamikiran, wawas luas. Mon tang kitab èpaksa, èngghi. Selalu kodhu ghâbây kurikulum wajib è dâlem setiap pangajaran sadhunnya. Orèng paghi' coma ngalakonè tentang madhab malolo, padahal madhab neng dâlem agama Islam luas. Nèka Imam Malik, èngghi. Bân Imam Malik polè jhughân sè napa, sè ngaddheng dâ' ka pamarènta sè abângon Ka'bah. Ka'bah ka'dinto kan èbâ-obâ. Lambâ' lanjhâng, ketthok polè. Palanjhâng polè. Lambâ' labâng duwâ'. Labâng adâ', labâng budi. Toman èbungkar labâng budi. Tiap sè kobâsa, èngghi, sè kobâsa pemimpin, napa, kaum muslimin, bâ-ngobâ Ka'bah nè. Kadhâng èberri'in kalambhi celleng, kadhâng èberri'in kalambhi potè celleng, kadhâng èberri'in, tergantung. Akhir teppa' è zaman Imam Malik, èngghi, pas pamarènta nèka, "Amèt, kaulâ terro ngobâ'âghi adâ' Ka'bah korang dâ' nèka, korang nèka." Maka bi' Imam Malik èdhukanè, "Jhâ' lakonè. La takunul Ka'bah umatan bainal mamalik." Jhâ' sampè' Ka'bah kadhâddhiyân maènan è tangan panguasa. Ghân ka'dinto, èngghi, pas ambu. Zaman Imam Malik ka'dinto pas ambu, Ka'bah lo' èbâ-obâ polè terros sampè' samangkèn. Èngghi, palèng kecuali kèng beccè' bân samacem. Lambâ' bisa ètambâi bângon, èpalanjhâng, èngghi, èbungkar bân samacem. Nèka kan Imam Malik. Nèka neng dâlem kitab hadis Imam Malik makompol hadis Kanjeng Nabi bân sebagian pendapat para sahabat dâlem sèttong kitab sè èkoca' Al-Muwatta. Èngghi, kaulâ nèka ariwayataghi Sayyidina Umar, Sayyidina Umar neng kèsa ariwayataghi sareng Imam Malik, èngghi adhâbu bân abahas tentang bhâjâng. Bahwa bi' Sayyidina Umar, "Man hafidhaha," nèka kan kitab hadis, berarti hadis sè èkoca' hadis bânnè dhâbuna Kanjeng Nabi malolo, jhughân dhâbuna sahabat. Nèka dhâbuna Sayyidina Umar. Tapè ètolès bi' Imam Malik dâlem kitab Al-Muwatta, padahal Al-Muwatta kitab hadis. Nya'-bânnya'na hadis Kanjeng Nabi. Èngghi, mè' pas maso'. Èngghi, kan dhâbuna sahabat manabi lakar dâri èlmona dâri Kanjeng Nabi termasuk hadis. Nèka dhâbuna sahabat Sayyidina Umar. "Man hafidhaha wa hafadha 'alaiha, èngghi, hafidha dinah. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'." Artèna bhâsana orèng sè ajâgâ dâ' ka bhâjâng lèma' bâkto. Bân, èngghi, bân hafadha bân langgeng, nèka hafadha. Nèka bhidhâna hafidha. Mon hafidha ka'dinto ajâgâ kalabân bhendher. Èpabhendher sarat rukun bân palaksanana. Wa hafadha bân hafadha ka'dinto èparos-terrosan istiqomah. Bânnè kèng abhâjâng mon teppa' sempat malolo. Tapè setiap sibuk, siang, malem, teppa' sakè', terros hafadha bân langgeng, malanggeng alaiha attas bhâjâng, hafidha dinahu, maka ajâgâ sè orèng dâ' ka aghâmana orèng. Dhâddhi, tandhâna orèng ajâgâ dâ' ka aghâma, èngghi, mampu sampèyan kowat untuk ajâgâ aghâmana Pangèran ka'dinto mon sampèyan kowat dâ' ka bhâjâng. Sampèyan jhâ' ngako khoso' mon bhâjâng dhibi' ghâllu sempat èjâgâ. Engko' sè bisa wirid ngarè, engko' sè bisa hatam Qur'an ngarè, mangkèn ghâllu. Sampèyan ka bhâjâng lèma' bâkto lo' ghenna, dâ' ka laèn lo' kèra ghenna. Dhâddhi, toron okoran orèng kowat jâgâ aghâma. Kowat nyangghâ parèntana aghâma Islam ka'dinto. Sè kènè' bân sè rajâ, okor bi' dhibi' bi' sampèyan. Sampèyan dâ' remma nyangghâ bhâjâng. Mon sampèyan nyangghâ bhâjâng kalabân istiqomah, kalabân amanah, kalabân ajâgâ, maka dâ' ka sè laèn lebbi ghâmpang. Karena palèng berrâ'na bhâjâng nèka, sabâ' adâ'-adâ' mangkana. Marèna syahadat bân palèng èngghi fardhona, palèng otamana ibadah fardho. Sonnadda èngghi, sonnadda palèng otamana ibadah sonnat. Èngghi, nèka bhâjâng. Dhâddhi bhâjâng okoran dâri aghâma kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' ngoca' tebbel aghâma, mon dâ' ka bhâjâng lèma' bâkto ghi' salsal. La pakowat sè ngabbher, la pakowat sè saktè, la pakowat sè mandhi, ocang, la pakowat sè bânnya' noro'. Mon dâ' ka bhâjâng lèma' bâkto, maka lebbi larang, maka lebbi larang bâng-bâng règgu ètèmbhâng orèng. Angè. Oke. Nèka sè èmaksod. Nèka dhâbuna para ulama, para, napa, para sahabat, para nèka. "Wa man dhayya'aha fa huwa lima siwaha adya'." Dhinèng orèng sè napa, sè dhayya'aha, mèlang dâ' ka bhâjâng, dhinèng orèng dâ' ka bhârâng salaèn bhâjâng panèka adya', panèka lebbi mèlang. Dhâddhi mon lo' amanah dâ' ka bhâjâng lèma' bâkto, maka jhâ' kaparcajâ'ân neng dâlem sè laèn. Make la bhâghus ka sampèyan, make la dâ' nèka sampèyan. Mon dâ' bhâjâng ghi' lo' teppa', nèka beresiko. Sètan bhunten make lo' langsung ètemmo, beresiko. 12 taon aghi' sampèyan khianatin lagi. 2 taon aghi' mungkin ènakalèn sampèyan. Karena orèng la khianat dâ' ka bhâjâng, maka dâ' amanat-amanat sè laèn lo' bisa kaparcajâ'ân bi' kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' ka kanca, jhâ' ka bhâreng, jhâ' ka semma'. Èngghi mungkin samangkèn ghi' tadâ', laghi' 2 taon aghi' baru terungkap. 3 taon aghi' baru terungkap. 10 taon aghi' baru terungkap. Orèng lo' abhâjâng, orèng la mèlang dâ' ka bhâjâng, nèka beresiko. Èngghi. Dâ' ka laèn kèto lebbi merosak. Mon dâ' bhâjâng dhibi' merosak. Napa polè dâ' bhârâng-bhârâng laèn. Èngghi. "Wa'lam anna as-sholata imaduddin wa ajallu mabanil Islamil khamsi ba'da syahadatain." Bân onèng sampèyan saongghuna solat panèka pang-pang aghâma. Bân palèng moljâna bangunan-bangunan, èngghi bangunan atau pangdhemmen-pangdhemmen Islam sè lèma', samarèn syahadat duwâ'. "Wa mahalluha minad dini mahallur ra'si minal jasadi." Èngghi, dhinèng tempat, posisina bhâjâng minad din, dari aghâma, panèka kennengnga cèthak dâri bhâdhân. Dhâddhi, jhâ' sakèng aghâma kènto manossa, bhâjâng dhâddhi cèthak. Èngghi. Bhâjâng dhâddhi cèthak, padâ bi' neng posisi cèthak. "Fa kama annahu la hayata liman la ra'sa lahu, fa kadzalika la dina liman la sholata lah." Maka akadhi saongghuna kalakowan tadâ' odi' èkandi' orèng sè tadâ' cèthak ghâllu èkandi' orèng, maka kadhi sebbhut tadâ' aghâma èkandi' orèng sè tadâ' solat ghâllu èkandi' orèng. Dhâddhi mon manossa adâ' tanang, adâ' sokon ghi' bisa odi', tapè mon adâ' cèthak adâ' sè. Èngghi, mon la R nèka pegghâ', cèthak nèka la pegghâ' di bhâdhân, adâ' sè odi'. Ghânèka jhughân aghâma. Èngghi. Bisa jadi orèng ghi' èangghep Islam, lo' apasa, lo' azakat. Salaèn, tapè mon lo' abhâjâng padâ bi' adâ' cèthak. Èngghi, adâ' aghâma, aghâmana matè. Èngghi. Dhâddhi nèka beresiko karena èngghi sabbhân ulama laknat orèng lo' abhâjâng kènto padâ bi' laknat dâ' orèng kafir. Dhukana Allah dâ' ka orèng sè lo' abhâjâng padâ bi' dhukana dâ' orèng kafir. Èngghi. Fakadzalika, èngghi, qala Sayyidi Ahmad ibn Athaillah fi Tanwir, dhâbu pasèra Ghustè dhân kaulâ, èngghi, Ahmad ibn Athaillah fi Tanwir, dalam Tanwir, kitab At-Tanwir nèka Ibnu Athaillah As-Sakandari, èngghi, salah sèttong ulama bân rèng wali Mesir dâri murid Abdullah ibn, napa, dâri Ibnu Misyish, èngghi. Sè andi' kitab Hikam. Ngarang pan-bârâmpan kalèma bân pan-bârâmpan peraturan dalam ilmu tasawuf. Sampè' masyhur kitab kalabân kitab Hikam. Bân andi' kitab kènè' At-Tanwir fi Tarkit Tadbir. At-Tanwir, penerangan. Èngghi, penerangan. È dâlem adhingghâl usaha. Dhâddhi nèka At-Tanwir nerrangaghi tentang bab tawakkal ka Pangèran sè bhendher. Tapè sènga' sè maksod adhingghâl usaha bânnè pas males, bânnè. Nèka nerrangaghi tentang bab tawakkal. Lah, Ibnu Athaillah, Ahmad ibn Athaillah As-Sakandari, dalam kitab At-Tanwir kènto nerrangaghi tentang, nyinggung tentang salat. As-salatu sya'nuha adzim. Èngghi. Karena termasuk dari tawakkal, èngghi. Tawakkal dâ' ka Allah, èngghi. Lo' nyalèp Pangèran. Orèng mukmin nèka wajib lo' nyalèp Pangèran, lo' aghâlluwân Pangèran. Èngghi. Dhâddhi jhâ' dâ'-ngadâ', Pangèran kabbhi sè ngator ponapa. Namong bânnè berarti tapa cangkem. Bânnè berarti pas neng-enneng. Dhâddhi kodhu stabil kaulâ bi' sampèyan. Ausaha, tapè jhâ' mungkin dâ' usaha. Usaha kènto mungkin polana parènta bi' aghâma. Cokop. Lo' kodhu hasèl sampèyan. Adâ' neng aghâma, sapa sè atanè mesti hasèl, sapa adhâghâng mesti soghi, enten adâ'. Kèng parènta. Allah nyanjiin bhârâng sè lebbi bhâghus, napa? Ibadah, ghânjhârân. Atanè ghânjhârân engko' kor teppa' niyaddhâ bân bhârâng halal. Adhâghâng kor teppa'. Lah nèka dhâddhi adhâghâng atanè menurut peraturan syariat kènto, ghi' anyama tawakkal nèka. Lo' anyama ngadâ' ka Pangèran. Èngghi. Dhâddhi tawakkal bânnè tapa cangkem. Èngghi. Makè orèng sè adhu'-landhu' neng sabâ tawakkal. Orèng sè mangkat marè sobbhu, orèng sè alajâr marè ka kemman tawakkal, kor teppa'. Lah, teppa' nèka ètorèn kalabân pan-bârâmpan parkara, sèttong salat. Nèka sè maksod. Dhâddhi sampèyan èngghi, kaulâ tawakkal, alajâr, tapè lo' abhâjâng. Lo' teppa' tawakkal sampèyan. Nah, lo' kèra bertentangan tawakkal bân bhâjâng. Nèka salat. Bânnya' sè singgung bi' Ibnu Athaillah Sakandari dalam Tanwir nèka. Du'a polè, dzikir. Nyemma' dâ' orèng bhâghus. Sampèyan mon lakar ghellâ' usahana terro usaha sè anyama tawakkal dâ' Pangèran, lo' èdhukanè bânnè usaha ngelluin Pangèran nyamana. Nèka kodhu bâdâ sarat. Yâ torèn adhâghâng, yâ torèn atanè, yâ torèn. Tapè bâdâ pan-bârâmpan jhâ' kaloppaèn, termasuk parkara-parkara penting dâlem aghâma Islam nèka bhâjâng, nèka èsanggung gitu. Sampèyan mon terro barokah kalakowanna bân samacemma, èngghi. Usahana bân sampèyan usahana èangghep tawakkal bi' Pangèran. Makè la usaha man ka' kamman, bânnè berarti ngambuwâghin pèssè. Èngghi. Bisa ètorèn kalabân pan-bârâmpan tora. Sala sèttong orèng sè usaha kènto alako bhâjâng. Nèka tanwir nè'-kènè'. Èngghi. Kaulâ para' hatam dâ' Syekh Muhammad. Èngghi. Kiri bâring maos neng Malang. Èngghi. Bhânten kaulâ sè atarjemah, pacet, èngghi. Beliau maos sebagian selama 2 hari. Nè'-kènè', èngghi. Bhânten nyata'aghi, èngghi, Imam Ahmad ibn Athaillah Sakandari alim. Makompol è antarana sifat, èngghi, kalakowan atè bân kalakowan lowar, syariat bân hakikat. Dhâddhi tawakkal sè èbahas kènto. At-tanwir fi tarkit tadbir. Dâ' orèng kènto sè èkoca' pagghun tawakkal dâ' Pangèran, makè nampa'aghi usaha. Karna orèng usaha mon talèbât ghâllu, ngelluin Pangèran. Sampè' mowang Pangèran. Kan bâdâ usaha sampè' mowang Pangèran. Dâ' emma, usaha kèng lo' abhâjâng. Berarti mowang Pangèran. Parcajâ dâ' ka dhâghângnga. Parcajâ dâ' ka tanèna. Sampè' dhuhur lo' èlakonè, sampè' asar. Berarti parcajâ dâ' ka dhâghângnga. Nèka ampon la pangko tawakkal, lo' tawakkal ka Pangèran. Ya, nèka Imam Ibn Athaillah Sakandari, èngghi, nerrangaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan tentang, èngghi, usaha sè lo' marosak dâ' sifat tawakkal. Ya, torèn sampèyan. Kalowar marè sobbhu lo' arapa? Kor sobbhuna jhâ' èlang. Dhuhur jhâ' dimolè dâri sahabat. Kor abhâjâng dhuhur. Lo' anapa enten? Islam. Èngghi, anapa nyèyapaghi èlmona dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sampèyan makè lepas sampè' bungo sè alako, pagghun tawakkal, kor bhâjâng. Nèka bânnya' sè sebbhut. Èngghi. Dhâddhi kasab bân usaha sè lo' abentoran bi' tawakkal orèng Islam, anèka bisa bânnya', bisa ètemmo dâri pan-bârâmpan parkara. Bâdâ torana. Orèng sè tawakkal lo' tawakkal. Pon la du'a panangès sampèyan, kèng lo' abhâjâng gara-gara sè alako, lo' tawakkal. Nèka. "Was-shalatu sya'nuha adzim," dhinèng bhâjâng panèka, tèngkana bhâjâng panèka agung. "Wa amruha indallahi jasim," dhinèng parkarana bhâjâng è ajunanna Allah jasim panèka molja. Èngghi, rajâ. "Walidzalika qala Allah Ta'ala," bân karna kènto adhâbu Allah Ta'ala, "Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Songghuna salat panèka nyegghâ dâri kajhubâ'ân bân kamongkaran. Dhâddhi salat kènto, maksodda kènto, kalakowan salat la ampon èsiyapaghâ bi' Allah, mon èlakonè kalabân bhendher, bânnè kèng sakadhâr ollè ghânjhârân bân mènta'a pangkat. Tapè nyegghâ dâri orèng sè abhâjâng kènto dâri kalakowan jhubâ' bân ma'siyat. Jhâ' bâdâ ngoca' mè' bâdâ orèng wa abhâjâng, tapè ghi' pagghun ngèco', korupsi, ngomong, ghendhâk, nèpo, hianat, bân samacemma. Bânnè bhâjâng sè kalèro, orèng sè korang teppa' alako bhâjâng. Adâ' bhârâng kalèro neng aghâma Islam. Napa polè dhâbuna Allah neng Qur'an, dhâbuna Kanjeng Nabbhi neng hadis. Ya, mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, malobâr langngè' bân essèna, malobâr dhunnya bân akhèrat, bân sowarghâ bân naraka bân essèna, lebbi dhâmmang dâ' Allah ètèmbhâng Allah abhidhâi jhânjhina. Allah mon la adhâbu nèka mostè teppa'. "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na sokkor bi' engko' ètambâ nè'matta. Mè' bânnya' orèng sokkor ternyata lo' ètambâi. Bânnè Allah sè kalèro, sokkorra korang teppa'. Pola sokkor lo' ètarèma bi' Pangèran. Kèng mon sokkor teppa' ètarèma, mostè ètambâi, mostè ètambâ nè'mat. Kor sokkor teppa', mangkana ajhâr sokkor dâ' emma sè bhendher. Dâ' ulama, sokkor lèbât lèsan, dâ' remma, sokkor lèbât atè, dâ' remma, sokkor lèbât bhâdhân, dâ' remma, sokkor. Bânnya', èngghi. Orèng kadhâng tasakkuran nangghâ orkes. Nèka. Bânnè sajân, èngghi, makè napa polè lo' èparèngè, makè èparèngè bi' Allah jârèya tambâi, tambâi èsolak. Solak kan, nèka sè èkatako'. Nèka jhughân bhâjâng kènto, bhâjâng la pon mon èlakonè kalabân bhendher, èjâgâ istiqomah bân ros-terrosan, orèng kènto bhâjâng mostè makalowar dâri sifat-sifat sè jhubâ' bân akhlak-akhlak jhubâ' neng bhâdhân. Nèka sè maksod. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lamma su'ila ayyul a'mali afdal." Sabangsana èparèksanè, "Ayyul a'mali afdal?" Panèka ka'imma kalakowan dhinèng sè lebbi utama. Ka'imma kalakowan-kalakowan amal luar itu. Èngghi sè palèng utama, Kanjeng Nabi qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "As-shalatu li waqtiha," abhâjâng, as-shalat, èngghi, li waqtiha, è bâktona bhâjâng. Dhâddhi, shalat tepat bâkto nèka palèng utamana amal luar. Oh, mon amal dâlem bârâs tèngkèn bi' shalat iman. Iman, parcajâ dâ' ka Allah, tauhid dâ' Allah nèka. Èngghi bisa jadi lebbi tèngghi tèmbhâng sholat. Tapè kènto bâdâ kalakowan dâlem, bâdâ kalakowan lowar. Palèng bhâghus kalakowan dâlem iman dâ' ka Allah. Palèng bhâghus kalakowan lowar bhâjâng lèma' bâkto. Nèka sè maksod. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu sè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-musalli yunaji rabbah." Dhinèng orèng sè abhâjâng panèka bâk-rembâk dâ' Pangèran orèng sè abhâjâng. Dhâddhi to'-koto'. Anu Pangèran, anu Pangèran. Mokka' parlo ka Pangèran. Nèka sè maksod. Jhâ' sa-kasa, kaulâ samangkèn teppa' parlo pèssè. Nèka sè maksod to'-koto', bâdâ to'-koto'. Nèka sè maksod. Dhâddhi sè aoca' to'-koto' ka Pangèran. Kèmma bâdâ pangkat sè lebbi tèngghi bi' nèka. Èbukka'an bi' Allah. Kèmma bâdâ orèng, bâdâ zat molja sè enga' Pangèran. Bupati sampèyan entar ghi' kodhu lèbât satpam tello tap. Èngghi, dâ' ka menteri, napa polè dâ' ka presiden, ghi' lapor nèka, lapor nèka, lapor nèka. Allah. Allahu Akbar. Tembus di atas aras sampèyan. "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Napa polè sè èpènta? Sadhâjâ kaparlowan odi' bân matè bâdâ, "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kabbhi bâdâ kessa. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi toju' è antara sujud duwâ' padâ bi' odi' neng dhunnya kènto. Kessa, ya ghâr-aghâr kessa. Nèka bâdâ kètab khusus sè nerrangaghi tentang adab, tentang maca Rabbighfirli kènto. Karena sojud kènto padâ bi' matè. Lambâ' kaulâ bi' sampèyan di tana. Odi', pas asojud polè entar ka tana polè. Dhâddhi toju' è antara duwâ' padâ bi' neng bhutona manossa neng dhunnya nè. Oke. Nyatana orèng kola abhâjâng kalabân bhendher, makè lo' awiridda. Hajat bâdâ è bhâjâng kabbhi. Yunaji rabbah. Wa qala, bân adhâbu Nabi, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid." Dhinèng palèng semmang bhârâng sè bâdâ pasèra sèttong kabulâ dâri Pangèran kabulâ, dhinèng kabulâ panèka teppa' sojud. Jadi ternyata palèng semmang pangkat nèka bânnè semma' okoran la. Semma' dâ' ka rahmat, semma' dâ' ka nèserran, semma' dâ' ka sembhâdhânan, semma' dâ' ka èparhatèyaghi bi' Allah. Kaulâ bi' sampèyan sè palèng semma' èparhatèyaghi teppa' kèmma teppa' lèng kabulâ asojud. Teppa' asojud. Oke. Wa ra'aina anna sholata, oke. Mangkana sojud pakon pabânnya' bi' Kanjeng Nabi mon ta-mènta teppa' kessa. Allah teppa' mèrengngaghi nonggu dâ' ka orèng sè asojud. Bân setiap sojud, oke. Bânnè adâ' ponapa. Sojud fardhu otabâ sojud bhâjâng sonnat, anèka ngangka' derajat. Manyapora dhusa, bân nambâi ghânjhârân. Oke, lo' asojud sèttong orèng mukmin, dhâbuna Nabi, sesojudân kecuali Allah ngangka' kalabân sojud kènto, dâ' sèttong derajat è sowarghâ. Derajat è sowarghâ nèka kaya buana miliaran paghi' tingkat. Lo' èpangghi miliaran. Dan setiap tingkat è antara sèttong bân sèttong nèka palèng mandhâp padâ bi' antara langngè' bân bhumè. Bârâs lebbi tèngghi polè. Èngghi, bârâs lebbi tèngghi polè langngè' bân bhumè nèka akad tingkat. Lah, setiap sojud kaulâ bi' sampèyan mongghâ derajat mon ètarèma bi' Allah. Èngghi nèka mongghâ derajat, ngosok dâ' ka dhusa, bân mateptep dâ' ghânjhârân, bân maèna dâ' ka sètan. Setiap bâdâ orèng mukmin asojud, sètan nangès. Atuwat, sètan sè seddhing, nèka nangès kabbhi. Engko' èparènta asojud lambâ'. Èngghi ro endâ', èngghi calaka', ya. Èngghi na' poto Adam, toron Nabi Adam, èparènta asojud, ternyata atoro' dâ' ka Allah. Keuntungan kandi' na' poto Adam bân kecelakaan kandi' sèngko'. Yang sètan. Èngghi. Nèka. Mangkana pakon, èngghi, sojud kènto bân palèng tèngghina pangkat manossa, dâlem para' dâ' rahmat Allah, para' dâ' saporana Allah, para' dâ' sembhâdhân Allah teppa' asojud. Mangkana pakon bânnya' du'a nèka. Bân sènga' du'a kènto ghi' mon lo' bisa ca' Arab, ca' Madhurâ kèng kertek. Èngghi, pas ca' Madhurâ, èko ca' Bhettal bhâjâng sampèyan. Èngghi, nga' kaulâ toman abhâjâng satingkat bâbâna jemaah haji, teppa' sojud, "Sapora Allah, nyo'on sapora Allah." Ca' Madhurâ, èngghi Bhettal, Pak. Kon ca' Madhurâ, atau ca' Indonesia Bhettal. Ca' Arab. Dhâddhi mon lo' onèng, kertek bi' atèna. Kertek bi' atèna teppa' sojud. Oke. Bân san-mèsan enga' èngghi, nèka bâdâ ijazah dâri sebagian para masyayikh, bhâjâng duha. Yang duha kènto èkajembhâr rejekkè, èkalancar urusan. Karena bhâjâng duha kènto padâ bi' sokkor. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi setiap na' poto Adam, pan-bârâmpan, napa, pan-bârâmpan kewajiban sokkor bân jâgâ lagghu kènto andi' kewajiban nyokkorè setiap nikmat. Neng bhâdhânna dhibi' bân kan nyokkorè tolang la 360. Kodhu maca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bân lagghu. Laèn sè ngatèla', laèn sè ngèdhing, laèn sè cè' tèdung kalabân nyaman, laèn sè roma lo' èkoco' malèng, laèn roma lo' rempa', bân sè èjâgâ bi' Pangèran. Laèn kopèng bân mata lo' èmaso'è ola', lo' èmaso'è kala. Kabbhi Pangèran la, sènga'. Bâdâ malaèkat, yâ, Kanjeng Nabbhi dhâbuwâghi, sè sakèng adâ' malaèkat sè noghin bâng-lobâng manossa, cè' non manossa bân lagghu rèpot sè makalowar bilis bi' anu neng dâlem bâng-lobâng. Allah. Sè ajâgâ kaulâ bisa panèka kodhu nè'mat, nè'mat kabbhi kodhu sokkorè. Tapè Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, cokop dâ' na' poto Adam duwâ' raka'at neng awwal sèyang. Duha. Dhâddhi orèng duha, abhâjâng duha kènto èangghep sokkor. Nèka mon du raka'at. Empa' raka'at laèn polè to, èngghi. Palèng bânnya' bâllu' raka'at. Bân ngala' bârâmpa raka'at bân sampèyan, èngghi. Ulama èdhâbuwâghi neng sojud sè terakhir. Maos ya Wahhab 40. Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Sambi kertekkaghina hajhât napa sampèyan, lem urusan rejekkè, lem urusan paparèng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka neng, èngghi. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, 40. Neng sojud terakhir, mon ngala' bâllung raka'at, èngghi neng sojud terakhir. Du raka'at terakhir. Mon ngala' neng pa' raka'at, èngghi neng du raka'at sè budiyân, neng sojud, pokok sojud sè terakhir, paha du'a sampèyan. Èngghi, ya Wahhab, ya Wahhab, 40 sambi akertek dâ' napa sè èkahajhât can jhennengngan. Nèka bi' ulama èdhâbuwâghi sampèyan kencèng èparèngè sè lebbi dâri orèng laèn. Èngghi, sè lebbi dâri sejenis panjhennengngan. Mon padâ rèng tanèn sampèyan, tanè palèng sukses. Mon bi' tatangghâna sampèyan bânnya' padâ ahli dhâghâng kabbhi, sampèyan padhâghâng palèng sukses. Èparèngè bi' Pangèran, nèka, "Ya Wahhab, ya Wahhab," ponapa sè èkanèyat? Èngghi, nèka neng sojud. Oke. ورأينا أن الصلاة اجتمع فيها من العبادات ما لم يجتمع في غيرها من الطهارة والصمت واستقبال القبلة. Bân onèng tan kaulâ kabbhi songkon solat, ijtama panèka kompol fi dâlem solat dâri pan-bârâmpan ibadah, ma lam yajtami fi ghairiha, ponapa bhârâng sè ta' kompol bhârâng fi ghairiha dâlem laèn bhâjâng, minat taharati dâri asoccè, was samti bân neng-enneng, wastiqbalil qiblati bân ngadhep kiblat, wal istiftahi bit takbir bân mokka' kalabân takbir, wal qiraati bân maos Qur'an, wal qiyam bân neddhek, wal ruku' bân ngono', was sujud bân asojud, wat tasbihi. Èngghi, bân maca tasbih fir ruku'i was sujud, dâlem ruku' dâlem sojud. Wad du'a'i fis sujud, bân du'a dâlem sojud. Ila ghairi dzalik, sampè', èngghi, laèn sè kasebbhut, fahiya majmu'u ibadatin adidatin. Maka dhinèng bhâjâng panèka kompola pan-bârâmpan ibadah sè atong-ètong. Karena, èngghi, nèka, anapa bhâjâng mè' penting? Karena bhâjâng kènto bentuk dâri ibadah-ibadah, èngghi, sè laèn. Ghân aodhu bhâi la ibadah. Ghân takbir ibadah. Ghân maca Qur'an ibadah laèn. Artèna sakèng, èngghi. Dhâddhi, makè orèng lo' abhâjâng maca Qur'an ibadah. Ternyata neng bhâjâng bâdâ. Orèng lo' abhâjâng dzikir, dzikir ibadah. Neng bhâjâng bâdâ. Orèng lo' abhâjâng aodhu, wudhu dhibi', wudhu dhibi'. Sè dhâddhi saradda bhâjâng ibadah. Dhâddhi ibadah sè kelompo'-kelompo' sampè' dhâddhi bhâjâng kènto. Kalakowan bân pangoca' sè èawwalin kalabân takbir bân èakhèrin kalabân salam. Mon ètèlè' kabbhi kassa, èngghi, tèngkana rèng apasa bâdâ neng bhâjâng. Buktèna, lo' lè ngakan. Èngghi. Tèngkana rèng azakat, bâdâ. Karena orèng abhâjâng berarti kodhu nutup tokona. Kodhu ongghâ dhi sabâna. Napa sè èkoca' azakat? Adina'aghin dhunnya, èbâghi dâ' ka fakir, rèng abhâjâng adina'aghin dhunnya lagi, Pak. Mon abhâjâng tutup tokona. Bârâmpa? Mon abhâjâng 25 mennit. 25 mennit sakèng bâdâ 10 pelanggan, bârâmpa pèssè? Tutup bi' sampèyan. Demi Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâjâng 25 mennit. Bi' dzikir, bi' wirid. Berarti padâ bi' zakat. Ngorbhânnaghin dhunnya kèya. Dhâddhi pasa bâdâ è bhâjâng. Zakat bâdâ è bhâjâng. Haji, adâ. Karena haji napa sè èkoca' haji? Asojjhâ dâ' Baitullah. Mon orèng haji mangkat bi' bhâdhân dâ' Ka'bah, kaulâ bi' sampèyan kalabân atèna ngadhep dâ' Ka'bah. Dhâddhi pasa bâdâ è bhâjâng. Zakat bâdâ è bhâjâng. Haji bâdâ è bhâjâng. Dzikir bâdâ è bhâjâng. Maca Qur'an bâdâ è bhâjâng. Du'a bâdâ è bhâjâng. Kabbhi. Mangkana bhâjâng begitu penting. Karena latihan dâ' ka ibadah-ibadah sè laèn. Nèka sè maksud. Oke. Li'anna dzikra wahdahu ibadah, oh, nèka. Nih, li'anna dzikra wahdahu ibadatun. Karena sampun dzikir. Hal kadhibi' dzikir ibadah. Dzikir malolo è luar bhâjâng ibadah. Paèsabâ dâlem bhâjâng. Sajân rajâ ghânjhârân. Wal qira'ata bi mujarradiha ibadatun. Bân saongghuna kènggi, bân saongghuna maca Qur'an. Kalabân malolo maca Qur'an panèka ibadah. Maca Qur'an neng langghâr. Èngghi, toju'. Ibadah. Paneng bhâjâng, sabâ' neng bhâjâng. Fatihah, soraten. Èngghi. كذلك التسبيح والدعاء والركوع والسجود والقيام. Sapanèka jhughân tang tasbih, bân du'a, bân ruku', bân sujud, bân manjheng. فكل واحد منها بمجرده عبادة. Maka sapan-sapan sèttong منها dhâri sadhâjâna kalabân kadhibi' sèttong-sèttong عبادة panèka ibadah. Oke. والآيات في الأمر بها والمحافظة عليها وأنها من سيما المؤمنين وشعارهم كثيرة جدا. Dhâddhi ayat è dâlem marènta kalabân bhâjâng, bân ajâgâ attas bhâjâng, bân saongghuna bhâjâng panèka dhâri tandhâna orèng mukmin, وشعارهم bân syiar orèng mukmin, كثيرة جدا panèka bânnya' ongghuwân. Allah Subhanahu wa Ta'ala abahas dâlem Qur'an tentang kewajiban bhâjâng, parèntana bhâjâng, bahwa bhâjâng kènto rator orèng mukmin. Berarti orèng mukmin sè ngako sè iman dâ' Allah tapè lo' abhâjâng, lo' andi' ratora. Èngghi. Mon èlang torana, èngghi, lo' kèra maso' dâ' ka, èngghi. Lo' kèra maso' dâ' ka golongan lagi. Èngghi. فإن أردت شيئا من ذلك فاسمع ما يتلى عليك وكن من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kalabân akarep sampèyan èsebbhut, maka mèrengngaghi sampèyan dâ' bhârâng sè èbâca, sè èmaos attas sampèyan. وكن من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه, bân bâdâ sampèyan dhâri orèng bânnya' sè mèreng dâ' ka dhâbu, maka atoro' orèng kabbhi أحسنه dâ' palèng bhâghus dhâbu. Mon sampèyan terro onènga buktè bahwa Allah mentingaghi parkarana solat dâlem Al-Qur'an, nèka èdingngaghi. Kaulâ maca pan-bârâmpan ayat dhâbuna kèyaè kènto. Nèka. قال الله تعالى وأصدق القائلين. Adhâbu Allah Ta'ala, dhinèng Allah panèka, èngghi, palèng jujur sè adhâbu. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ajâgâ dhibi' kabbhi dâ' pan-bârâmpan solat. والصلاة الوسطى bân solat pertengahan. وقوموا لله قانتين, bân manjheng dhibi' kabbhi dâ' ka Allah, karna Allah qanitin, alè khosyo'. Dhâddhi kènto Allah pakon marènta ajâgâ dâ' ka bhâjâng kaulâ bi' sampèyan. Bân èsebbhut laèn khusus bhâjâng pertengahan. Nèka khilaf ulama. Napa sè èkoca' as-shalatul wusta? Bâdâ ulama adhâbuwâghi bhâjâng sobbhu. Karna bhâjâng sobbhu pertengahan è antarana duwâ' bhâjâng malem bân duwâ' bhâjâng sèyang. Sobbhu. Oke. Maghrib bi' Isya malem, Dhuhur bi' Asar sè pertengahan sobbhu. Oke. Karna Maghrib bân Isya nèka bâkto tèdung, pon. Dhuhur bân Asar bâkto tangè. Nga-tengnga'na sobbhu. Bâdâ ulama adhâbuwâghi Dhuhur. Nèka shalatul wusta. Anapa? Polana Dhuhur awwal bhâjâng sè èlaksana'aghi Kanjeng Nabi dâlem Islam. Kan teppa' Isra pelaksanaan, èngghi. Malem Isra Kanjeng Nabi toron ka bâbâ, makè la èparènta bhâjâng lèma' bâkto, sobbhu lo' alaksana'aghi solat sobbhu. Karna Kanjeng Nabi ghi' lo' èterrangaghi carana. Partèngkana. Baru pertama sè èlaksana'aghi bi' Kanjeng Nabi solat Dhuhur. Dhuhur. Pas Nabi, malaikat Jibril toron bâkto Dhuhur kalagghuna. Ngajhâri Kanjeng Nabi bhâjâng sè lèma' bâkto sampè' 2 arè. Ya, mangkana Dhuhur kènto kan awwal pertama sè paddhâng, makè èkoca' as-shalatul wusta. Wusta mana sè penting maksudnya. Oke. Bâdâ ulama èngghi atas beda pendapat. Bâdâ sè adhâbuwâghi Maghrib, bâdâ sè adhâbuwâghi Isya, ghi bân bâdâ sè adhâbuwâghi Asar. Asar. Nèka Asar. Èngghi. Bâdâ sè adhâbuwâghi Asar. Èngghi, bâdâ napa Asar? Karna Asar kènto èngghi, napa, pertengahan è antarana orèng giyat bân istirahat. Asar. Ghi mon ghi' lagghu jâgâ alako, baru asar nèka la mara' compet pon, la para' laot. La menuju dâ' ka tèdung istirahat. Marè nèka Maghrib bân Isya. Nomor dua, Asar kènto, mangkana Asar kènto, napa, termasuk salah sèttong solat sè napa, sè èadhebbhâghi bi' Nabi kalabân rogi dhunnya. Orèng sè lo' nyapo asar, maka jhâng-ajhângnga èlang dhunnya bân sè essèna. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng sè lo' maso', bânnè lo' nyapo berjemaah, lo' nyapo asar. Kaloppaèn lo' bhâjâng asar sampè' maghrib. Nèka rogina jhâ' sakèng èokor dâlem rogiyan dhunnya. Orèng nèka marè andi' dhunnya bân sè essèna. Soghi. Pas èlang kabbhi kèco' malèng. Lebbi rogi bi' nèka. Nèka asar, mangkana asar, oke. Bâdâ dhâbuwâghi maghrib, oke, bâdâ dhâbuwâghi isya, bâdâ dhâbuwâghi. Nèka sè maksod. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Oke, wala bâdâ. Oke. Oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Nèka hadis, so'on penjelasanèpon hadis kènto dari Hadis arba'in, èngghi. Hadis sè nomer 24, karang, kompol Imam Nawawi, hadis Arba'in An-Nawawi, ya. Hadis ècarèta'aghi dâri Abi Dzar Al-Ghifari, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca' hadis qudsi. Napa hadis qudsi kèto? Dhâbuna Allah è luar Al-Qur'an. Dhâddhi Allah kèto matoran dhâbu duwâ', èngghi, bâdâ sè bâdâ Al-Qur'an, anèka dhâbu lafalla bân ma'nana dâri Allah. Bân bâdâ dhâbu kènto è luar Al-Qur'an, nèka sè èkoca' hadis qudsi. Malaèkat Jibril kè sè nyambi. Tapè bânnè pakon cè' sabâ' neng Qur'an. Lah nèka, èngghi dhâbuna ulama, lafalla bânnè dâri Allah, lafalla dâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi Allah aberri' faham dâ' Kanjeng Nabi, sehingga Kanjeng Nabi sè lafallaghi. Mangkana lafalla laènan bi' Qur'an. Èngghi. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, èngghi, "Ya ibadi, inni harramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman, fala tadzalamu. Ya ibadi, kullukum dhallun illa man hadaita, fastahduni ahdikum. Ya ibadi, kullukum ja'i illa man at'amtu, fastat'imuni at'imkum. Ya ibadi, kullukum 'arin illa man kasautu, fastaksuni aksikum. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil laili wan nahar, wa ana aghfiru dzunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni, wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ma zada dzalika fi mulki syai'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ma naqasa dzalika min mulki syai'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, ma naqasa dzalika mimma 'indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhilal bahr. Ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, tsumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsah. Nèka hadis qudsi, wasiyat Allah dâ' ka manossa secara umum. Pertama, Allah èngghi ngaramaghi dengki dâ' ka dzat dhibi'. Dhâddhi Allah lo' dengki. Maka kaulâ bi' sampèyan sebagai manossa sè odi' neng dhunnya pakon jhâ' dengki. Mangkana ulama adhâbuwâghi dengki kèto napa? Èngghi nyabâ' bhârâng bânnè neng kennengnga. Nèka. Èngghi bhârâng, nokol, nèka bânnè kennengnga, nokol, nyantap, atabâ ngèco', mon bânnè kennengnga. Nèka dengki. Dan nèka dengki kèto haram sampè' dâ' ka rèng kafir. Mon urusan dengki pakon Allah lo' tarèma. Nèka lambâ' sabellunna bâdâ langngè' bân bhumè, Allah la acampalèn dâ' ka dzat dhibi'. Engko' lo' dengki dâ' ka tang makhluk. Maka sapa pèn sè dengki, bi' engko' maka sè èkadengki bi' engko' èbèla. Makè sampè' kiamat, pakon engko' sè abèla. Kan dâri ulama itu bagian. Semakin urusan dengki nèka ada urusan akidah, ada urusan agama. Makè rèng kafir, èngghi, èkadengki haram. Èngghi. Makanya Nabi, èngghi, sampè' dâlem perang. Èator agama. Perang, lo' ollè matè'èn na'-kana' kènè', lo' ollè matè'èn rèng binè'. Sahabat mon perang, ya pessen. Cèpon sèra perang Islam membabi buta. Islam bânnè teroris, sampè' kaulâ tang-tang dâ' naghârâ laèn, dâ' agama laèn, kèng perang sè èator. Sejelas-jelas padâ bi' Kanjeng Nabi ngator perang kaum muslimin. Sampè' mèlimbè' èator Nabi. Sè ngajhâk sampè' dengki, dengki. Èharamaghi Nabi. Oke. Pas terros Allah aparèng onèng kaulâ bi' sampèyan kènto bânnya' sasar, kecuali sè èparèng hidayat. Maka mènta hidayat dâ' sèngko' dâ' Pangèran. Bân kabbhi lapar, kecuali bi' engko' sè èpakanè. Maka mènta kakanan dâ' sèngko'. Bân kabbhi abhângkang, kecuali sè èberri'in kalambhi. Maka mènta kalambhi dâ' sèngko'. Bân bân kabbhi sala neng sèyang bân malem. Engko' tao bân manossa, lo' kèra nabbhi kabbhi, lo' kèra wali kabbhi. Bân amaksiat è malem, kadhâng molo è malem è sèyang, kadhâng amaksiat sèyang malem. Maka mènta sapora ka engko', engko' siap nyapora. Adâ' sè nyapora polè adâ' dhusa kecuali engko', engko' sè nyapora adâ' sadhâjâna dhusa. Èngghi. Bân nèka dhâddhi, nèka sè pembahasan selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala matahabâr. Kèng kaulâ bi' sampèyan kadhâng buru. Mangkana kaulâ bi' sampèyan mènta ka Pangèran. Kanjeng Nabi sampè' dâ' talèna sandal mènta. Pegghâ' talèna sandal. Èngghi, matè lampu lilin. Mènta dâ' Pangèran Kanjeng Nabi. Dhâddhi Pangèran kènto laènan nèka. Bân abhângkang, molo mènta ka engko', ka mènta ka sapa? Bân lapar, molo mènta ka engko', mènta ka sapa? Dhâddhi Allah matabar ka adâ'. Salaèn la kala du'a ibadah, èngghi èberri' lo' èberri' nèka nomer 1000. Ghân du'a sampèyan la ollè ibadah bân pangkat èkalebbirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, dhâddhi jhâ' putus asa dâ' rahmatta Pangèran. Pangèran andi' rahmat sabellum abâdhi kaulâ bi' sampèyan. Masa, èngghi, rahmatta Pangèran patadâ' sampon kaulâ bi' sampèyan bâdâ. Sabellum kaulâ bi' sampèyan bâdâ, Allah la siap rahmat. Siap ka adâ'. Dhâddhi pènta ka Pangèran. Jhâ' putus asa. Oke, nèka sè maksod. Bân salanjutnya Pangèran adhâbuwâghi, "Bâ'eng lo' bisa amanfaat dâ' sèngko', bân lo' bisa mabahaya ka sèngko'." Artèna, engko' Pangèran, bâ'eng makhluk. Èngghi, bâ'eng makhluk. Dhâddhi, bi' Pangèran langsung. Jhâ' sakènga manossa, jin, kabbhi. Èngghi, akompol, atèna palèng hosong atèna, èngghi, palèng hosong atèna makhluk kabbhi, mulai dâri awal sampè' akhir. Sèra palèng hosong? Makhluk palèng hosong. Atè palèng bhâghus. Atèna Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' sakèng dâri awal manossa, awal jin, sampè' kiamat. Atèna bân lampana bân akhlak padâ bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi, ya Kanjeng Muhammad, bi' Pangèran, adâ' parlo neng engko'. Bânnè engko' pas sajân molja sè sembâ ka kabbhi padâ bi' Muhammad atèna. Akhlak padâ bi' Muhammad èngghi padâ bi' palèng atqa qalbi rajulin wahid. Otabâ sabhâligghâ dâ' iyâ, jhâ' sakènga. Èngghi, dâri awwalla kadhâddhiyân makhluk sampè' paghi' kiamat, palèng bejjhât. Sadhâjâ palèng bejjhât, sèra palèng bejjhât atèna? Iblis. Pas padâ bi' Iblis kabbhi sadhunnya. Molaè lambâ'. Lo' bahaya ka engko'. Lo' ngorèngè dâ' tang kobâsaan. Èngghi. Bân jhâ' sakèng Kanjeng Allah nangtang polè. Sakèng kabbhi. Sakèng kabbhi apolong kabbhi. Manossa jiyâ bân jin bân malaèkat. Neng sèttong tana lapangan. Pas mènta kabbhi dâ' sèngko'. Kalabân parmèntaan sè adhâ-bhidhâ. Pas èberri' bi' engko'. Lo' makorang dâ' tang kasoghiyân. Kecuali padâ bi' sè makorang jhârum è bâkto napa, èsabâ' dâ' ka tasè' pas èangka'. Bâccana kèsa. Dhâddhi Allah sè abiayaè manossa molaè lambâ' amilyaran taon, makanè nèka bân samacem, lo' korang dâri rejekkèna Pangèran. Kecuali padâ bi' korangnga jhârum sè ècellop dâ' ka tasè'. Pangèran ghudhângnga rejekkè, mènta ka Pangèran. Mènta ka Pangèran. Nèka sè maksod. Dan nèka jhughân, mon, mangkana Allah terakhir, ajâ amal bâ'eng kabbhi. Engko' ghi' ngarèken, bân engko' sè ngurus paghi' neng kiamat. Sapa orèng sè mangghi dâ' ka amal kalabân kabhâghusân, maka mojhi dâ' sèngko'. Mon nemmo sè laèn sè sebbhut, maka jhâ' manglo dâ' ka abâ' dhibi'. Artèna Allah la pengumuman, nèko. Sè lo' atoro' tang pengumuman, jhâ' manglo jhâ' dâ' abâ' dhibi'. Ai, sapa sè mènta rejekkè, kèng toro' engko'. Sapa sè terro lo' abhângkang, kèng toro' engko'. Oke. Kabbhi jhâ' engko' sè soghi, engko' sè aberri' rejekkè, bân engko' sè nyeporo dhusa. Bân engko' sè nyembhâdhâni du'a. Nèka sè maksod. Oke. Dhâddhi nèka èngghi, hadis sè bi' ulama èdhâbuwâghi makompol dâ' ka sèfat-sèfat moljâna bân agung Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèfat-sèfat lambâng bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang parsiapan Pangèran è dâlem abâdhi makhluk kènto. Sabellum bâdâ sè mènta lapar, la èsiapaghi rejekkèna. Sabellum bâdâ sè mènta akalambhi, la èsiapaghi. Èngghi, rejekkè-rejekkè sè onto' masalah kènto. Èngghi, bahkan sampè' ka dhusa, bahkan sampè' dâ' ka akhèrat. Pangèran nantang. Pas mènta kabbhi, bisa kalabân èssèna sadhunnya. Pas èberri' kabbhi bi' engko'. Engko' pagghun lo' jhân mèskèn. Tang rejekkè pagghun lo' akorang, kecuali padâ bi' korangnga aèng sè cekka' ka jhârum sè ècellopaghi dâ' ka. Mangkana neng surat Kahfi dâ' sakèng kabbhi nèka ètolès, nolès parkarana Pangèran. Kajuwân salama bâdâ neng dhunnya lambâ', ghâbây pulpen, tasè', pas ghâbây mangsèr. Nolès rejekkèna Pangèran bârâmpa, ojhân bârâmpa, nèka bârâmpa, anèka makè pas èsambhung kalabân pètto' aghi' tasè' dhunnya ghi' korang. Sè ètolès korang. Korang kajuna pèttong kalè ghi' molaè dhunnya lambâ' sampè' ka arè kiamat, ju-kaju. Sè matè, sè toman matè, odi' kabbhi ghâbây pulpen, kabbhi pulpen. Pangala' mangsèr è tasè' nèka, pas tolès rejekkèna Pangèran. Èpoko bi' Allah subhanahu, karè pètto', makè pas èsambhung pètto' polè, pètto' tasè' polè, sabânnya'na bi' dhunnya kènto onto' mangsèr, pagghun ghi' lo' marè. Allah Maha Soghi. Allah Maha Soghi. Nèka sè maksod. Oke. Bilis. Bilis matè. Mungkin coma sakonè'. Mon lo' maobâ. Makè lè, mon sakonè', mon lo' maobâ. Mon laghi' makè, mon la bânnya' sè maso' atau makè sakonè' sampè' maobâ, baru lagi. Makè coma neng sèttong, duwâ', ghi' dâlem batas-batas maaf. Apa? Ayo kan saya kan sengaja èbuwâng. Apa nèng ajhânjhâ, bânnya' sè termasuk dâ' ka ghulâ padâ bi' bhârâng sè masakkat. Dhâddhi mon bhârâng masakkat luas hokom. Enga', enga', engko' tako' abhândhingngaghi padâ bi' apa padâ. Ngala' ghulâ pas ternyata bâdâ bilis. La padâ bi' ngakan kabhungkan bâdâ olang. Mon bâdâ olang è dâlem kabhungkan. Bhârâng sè masakkat èpalaèn. Enga', enga' bilis, enga' ghulâ sè galbas. Empan sè ajâgâ bilis bân arè. Kadhâng sasèndok, du sèndok, ta' noro' sabigi, du bigi. Nah, insyaallah nèka dâlem hokom ma'fu. Mungkin cuma sèttong, duwâ', nah, padâ lo', sè penting lo' maobâ, dâ' ka, dâ' ka, anu, oke. Nèka baru lagi mon ngala' bilis pas èsabâ' ka dâlem anu. Oke, nèka baru sè lo' èsapora. Oke. Oke, dhâddhi enga' nèka, enga' contona bhârâng kakanan sè, napa polè sè enga' nèka, sè. Oke, enga' ètamsilaghi bi' ulama, contona polè jhughân orèng sè agilis. Agilis gandum ka padi atabâ jhâghung mon rèng Arab. Karna gilisan kènto orèng lambâ' attanan kènto, akintalan attonan. Dhâddhi bâdâ gilis rajâ. Nèka lo' bisa èpaghuli bi' orèng gilisan, kecuali kalabân onta atabâ sapè atabâ hemar. Dhâddhi bâdâ bessè lagi èpacekka' dâ' ka sapè nèka, nèka lèng-lèng. Lagi nèka, oke, gandum bân jhâghung bân padi keluar dâri bâto rajâ sè èpalèng-lèng. Tapi ulama, oke, akemmè kadhâng. Pes-nampes kaè sè termasuk sè malarat èngghi lo' anapa. Èngghi, èma'fu. Bânnè lo' najis, najis kèngèng èma'fu. Dhâddhi bhârâng sè bânnya' sè urusan kalabân dhâ'ârân, kalabân kakanan. Na'-kana' kènè' polè jhughân. Urusan kakanan. Na'-kana' kènè' kadhâng ngokèk, ngokèk, ngokèk. Nèka mon dâ' embung sè nyosèn, bâdâ ulama ma'fu'aghi. Apa nyosèn kodhu asèn kè soson kan wah malarat nèka. Jadi mungkin la, orèng na'-kana' bâji' nyoso, nyoso kèng ngokèk. Nèka ma'fu mon dâ' embung. Oke. Mon sosona lakèna lo' ma'fu maksudnya. Oke. Nèka khusus sè buto, sè lakar biasa. Nèka sè maksud. Itu mungkin cuma ngala' sèndok bân lo' ètemmo, empa' ghulâ ètemmo bâdâ sèttong duwâ'. Ma'fu, ya. Oke. Cokop. Èngghi. Èngghi, mon ca' Arab lo' anapa? Bânnya'. Lo' anapa? Mon ca' Arab, du'a, hafal du'a ca' Arab, sampèyan, maka sapa? Èngghi, sabâ' neng sojud, lo' anapa? Malah èanjurraghi. Sè penting bânnè ngimamèn. Mon ngimamèn neng tempat umum, neng masjid jami', musholla-musholla neng luar, nèka èngghi ollè, kodhu tello'. Subhanallah rabbil a'la wa bihamdi tello' kalè, lo' ollè lebbi. Èngghi, nèka kodhu sakadhibi', bhâjâng kadhibi', atabâ bhâjâng bi' kalowarghâna atabâ bi' tatangghâna sè la kala' endâ' bân ranna untuk èpalanjhâng. Lo' anapa. Èngghi, bahkan dâri, èngghi, bi' ulama èberri' tamsil sampè' Èngghi, du'a mènta rèng binè', lo' anapa? Bhâjâng. Sebagian kitab ulama adhâbu sampè' makè mènta ghellânon. Èngghi, dâ' Pangèran, "Allahummarzuqni imra'atan farjuha qadruha, qadru farjiha hakadha." Èngghi. Pangèran, dân kaulâ berri'in, rezekkè'aghin jhudhu rèng binè' sè farji nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Lo' bhâtal ka bhâjâng. Èngghi. Namong kèto lo' abahas, lo' abahas tentang tatakrama, tabâ lo' tatakrama. Èngghi, cuma abahas masalah bhâtal, lo' bhâtal dari segi hukum syariat. Masalah tatakrama èngghi lebbi bhâghus, jhâ' tafsir nga' nèka mon anu. La mènta rèng binè' bhâghus cokop. Èngghi. Meskipun lo' anapa, sèttong Pangèran, kaulâ mènta rèng binè' sè alès nga' nèka, bibir nga' nèka, lo' anapa. Bahkan mon ca' Arab èkoca' neng bhâjâng, lo' anapa. Lo' bhâtal dâ' ka bhâjâng. Èngghi. Dârina pentingaghin du'a itu bhâjâng. Oke. Apa, oke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، تقبل منا صيام شهر رمضان على ما كان فيه بذلك من تساهلنا، بالله فضلك تفضل علينا واجعله كفارة لما سبق من ذنوبنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا، اللهم اجعلنا من قوامه ومن صوامه من أنزلت لهم ليلة القدر وجعلت لهم خيرا من ألف شهر مع عظيم الأجر وكريم الذخر يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.